Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, ntawm no kuv yog Hwm Xeem Xyooj nyob rau lub zos Tas Piauj, teb chaws Los Tsuas. Kuv yuav los tham ib zaj neej neeg rau nej tau mloog daws kev lom zem thaum lub caij tsis muaj dab tsi ua. Zaj neej neeg no tshwm sim nyob rau kuv lub neej thaum kuv tseem hluas, hnub nyoog kwv yees li 14 xyoos. Nyob rau yav toj siab peb lub zos hu ua lub zos Kiam Kuab, uas twb txav los nyob rau ntawm lub zos Dawm Tsheb Tuag, cheeb tsam ze txoj kev los mus rau Thoj Thoom Thoj Vias. Nyob ze rau ntawd nws muaj lub zos Kaus Mom Muab thiab lub zos Dawm Tsheb Tuag nyob ua ke. Lub sij hawm ntawd kuv tseem kawm ntawv nyob rau tom Mees Khum, kwv yees nyob rau hoob maum ib los yog hoob maum neej. Lub caij ntawd cov tub hluas uas nyob rau tom lub zos Npab Nauj yav toj siab lawv mus kawm ntawv nyob rau hauv nroog. Tom qab lawv los rov qab los vaj los tsev, peb cov hluas nyiam mus ua si, tsheej pab taug kev, tham hluas nkauj ua si. Nyob nyob tom qab ntawd tseem muaj ib as thiv peb mus kawm ntawv tom Mees Khum rov qab los txog, rov qab los saib niam saib txiv ntawm lub zos Dawm Tsheb Tuag uas yog lub zos Kiam Kuab. Noj hmo tag, hmo vas xaum, peb cov muj sib yaum mus ua si rau tom lub zos Kaus Mom Muab, uas yog lub zos tom Kaus Mom Muab ntawd feem coob yog cov hluas nkauj Hmoob Vaj coob. Tom lub zos Dawm Tsheb Tuag feem coob yog Hmoob Xyooj ntau xwb. Peb noj hmo tag, peb thiaj li mus ua si. Kuv nqa ib lub raj pum liv, ho cov muj tus nqa thev los muaj, tus nqa raj nplaim los muaj, tus nqa ncas los muaj. Tus txawj tshuab raj los tshuab raj taug kev, tus txawj tshuab ncas los tshuab ncas taug kev lom zem xauv npo, mus ua si yam tsis nco qab ntshai dab tsi. Thaum peb tawm tom tsev no mus ua si, kwv yees li twb yuav txog 9 moo tsaus ntuj. Peb mus yam lom zem kawg nkaus thaum mus txog ntua rau tom lawv lub zos Kaus Mom Muab. Thaum peb mus txog rau tod lawm, cov muj nyias yuav mus ua si rau nyias tus hluas nkauj, nyias mus tham nyias tus hluas nkauj, ib leeg mus ib qho lawm. Thaum mus txog rau tod, kuv ho yuav mus ua si nyob rau pem kuv tus hluas nkauj thiab uas yog nyob rau pem yav qaum zos, uas yog lawv cov ntxhais Hmoob Vaj. Ua ntej yuav mus txog pem tus hluas nkauj uas kuv yuav mus tham ntawd, nws muaj ib lub tsev uas yog cov tsev Hmoob Vaj lawv nyob rau ntawm txoj ncauj ke uas kuv yuav hla mus ntawd. Lawv tsis nyob lawm, lawv lub tsev ntawd tsis muaj neeg nyob. Vim tom qab ntawd, vim ua ntej ntawd nws muaj ib tug poj niam tau dai tuag nyob rau ntawm lub tsev ntawd ib sab. Nws muaj ib lub lwj hlau nyob kiag rau ntawm txoj kev nce lawm pem. Lub tsev nyob kiag rau sab laug. Tus poj niam ntawd tau dai tuag rau ntawm lub lwj hlau ntawd. Lawv nyuam qhuav muab faus tsis ntev tau muaj, twb tsis tau puv tsug, kwv yees li yog 10 hnub xwb. Cov muj tsis muaj leej twg kam nrog kuv mus, tab sis thaum ntawd xav kiag hais tias hauv yus lub siab tsis txhob ntshai, yuav tsum mus xwb, rau qhov cov muj lawv mus nyias tham nyias tus tag lawm. Kuv thiaj nias siab qhi pais ib leeg mus tham hluas nkauj lawm puag pem hauv zos. Thaum mus kuj tsis nco qab yuav ntshai dab tsi vim rau qhov kuv nqa lub teeb nyem chim dawb heev thiab ntuj tsis tau los nag. Thaum mus txog pem hluas nkauj lub tsev kiag, ua cas ntuj cia li tuam tsam nag dub nciab los, xob quaj vig voog, ntuj tsaus nti los nag hlob heev li. Kwv yees li twb 9 moo kheeb lawm, hu hluas nkauj npaum li cas los hluas nkauj yeej tsis hnov li. Txawm yuav hais lus nrov npaum li cas los hluas nkauj yeej tsis hnov, vim rau qhov ntuj los nag hlob heev thiab nrov nag heev li. Hais lus npaum li cas rau hluas nkauj los hluas nkauj tsis hnov. Sawv nraum zoov tsaus ntuj nti, ib leeg mloog nag los thiab mloog cov dej tsawm npoos nrov vig voog xwb. Ntsia sab twg los tsaus ntuj nti, vim lub teb chaws kaus mom muab ntawd kwv yees li xyoo 1995 los mus rau 97 ntawd. Txoj kev ntawd tsis tau muaj, lub zos kaus mom muab ntawd txoj kev ntawd los tsis tau zoo, fais fab los tsis tau muaj. Lub zos ntawd yeej maub dub xwb, tsis tau muaj fais taws li, tsis tau muaj ib lub teeb qhov twg pom kev li, tsaus ntuj nti xwb. Yog li ntuj los nag hlob heev li, twb tos tos txog 10 moo lawm, tiam sis nag tsis tu li. Yog li ntawd thiaj li txiav txim siab hais tias ntshe cov muj los mus tsev tag lawm. Kuv thiaj hu hluas nkauj dua ib lwm los hluas nkauj tsis hnov, thiaj txiav txim siab tawm los mus tsev vim ntshai hais tias cov muj los mus tsev tag lawv hu tsis tau kuv, ces ntshe yuav tshuav kuv ib leeg lawm xwb. Yog li kuv thiaj li tawm plaws ntawm hluas nkauj tog tsev los mus hla kiag hluas nkauj lub rooj vag rau sab nraud. Lub zos kaus mom muab ntawd pem hauv zos los rau nram nruab nrab zos, nws ntxhab heev li. Nws yog ib lub zos nyob rau ntam zaj, nram qab ces rau puag nram kwj ha lawm xwb. Nram nruab nrab zos ces yog txoj kev tsheb tuaj Xeev Khuam tuaj mus rau Thoj Thoom Thoj Viam txiav kiag nruab nrab ntawd. Thaum kuv tawm plaws hauv hluas nkauj lub tsev los rau nraum zoov no, ntawm hluas nkauj lub rooj vag sab nraud, hmoov tsis muaj txav kiag los rau nram hav zog xwb, nyuam qhuav los li ob peb ruam xwb. Kuv txawm siv npleem ko taw ntog nrov poog, ua rau kuv lub teeb lub taub hau dhia rhees lawm, qhov muag tawg tag, lub taub hau teeb los nrhiav tsis laib, xyov mus ua twg lawm. Dej tsawm npoos li vug vig voog xwb, nrhiav tsis tau lub taub hau teeb li lawm. Tam sim ntawd ntuj teb tsaus ntais tsis pom kev li. Thaum xob laim ib laig ces pom dawb vog dawb vog, ces a xais thaum xob laim es mus kev xwb. Thaum ntawd xav ib siab hais tias yuav ua li cas yuav los mus dhau ntawm lub tsev uas muaj tus poj niam dai tuag uas tsis muaj neeg nyob ntawd lawm. Thaum ntawd ntshai heev li, xav npaum li cas los tsis muaj txoj hauv kev twg lawm, thiaj li niam siab qhi los mus, vim rau qhov tshuav tus muam thiab tus yawm yij lub tsev nyob ze kiag ntawm lub tsev uas tsis muaj neeg nyob ntawd ib sab. Xav kiag hais tias yuav los nqa teeb ntawm tus muam thiab tus yawm yij es yuav npaj rov qab los mus tsev. Tab sis ib siab ho ntshai heev li, vim rau qhov lub tsev ntawd tsis muaj neeg nyob lawm. Lawv pam tus neeg ntawd tag ces lawv muab kaw qhov rooj cia lawm xwb. Xav npaum li cas los tsis muaj txoj hauv kev tawm thiaj txiav txim siab los loo. Thaum maj mam maj mam los txog ntua ntawm lub lwj hlau es ncaj kiag lub tsev ntawm tus neeg, tus poj niam uas nws dai tuag ntawd, kuv mloog kiag zoo li muaj ib tug neeg sawv ntawm txoj kev uas kuv los ntawd, zoo li kuv twb yuav tsoo nws tam sim ntawd. Kuv thiaj muab kuv sab tes vuag ua ntej es mam los kom txhob tsoo. Thaum ntawd plaub hau ces xob loj li loj, lub siab ces dhia tsis muaj ceev vab, lub plawv ces dhia tsis muaj ceev vab li lawm. Thiaj li txiav txim siab hais tias yuav lug sab qab tshav sab nrad los mus los tsis pom kev. Siab ob xav hais tias yuav maj mam npuab lub qhov rooj txuas ntawd, es maj mam npuab sab phab ntsa ntawd rau nram sab qhov rooj tag, es maj mam npuab sab nrad tshwm sab tod, ces mam mus rau tom tus muam thiab tus yawm yij lub tsev. Tab sis txaus ntshai heev li, vim rau qhov tsaus ntuj nti xwb. Lub siab xav kiag hais tias thaum mus txog ntua ntawm lub qhov rooj txuas, nws yeej xav kiag zoo li muaj ib tug neeg nyob ntawm lub qhov rooj txuas ntawd tos nws. Thaum mus txog ntua ntawm lub qhov rooj txuas ntawd, kuv twb poob siab ib tw lawm hais tias, vuag, tsam ib pliag kuv npuab npuab phab pob ntsa no mus es kuv ho mus xuas tau tib tug zooj nyoos nplua npleev nrog kua zig tsw lwj ntxiag, yuav ua li cas lauj? Hauv lub siab lub plawv ces dhia tsis muaj ceev vab li lawm. Tab sis nias siab qhi maj mam maj mam ua daj txav zuj zus raws phab phoj ntsa ntawm lub qhov rooj txuas ntawd los rau sab qab tshav, es yuav taug sab qab tsib taug ntawd lawm sab tod. Thaum kuv maj mam txav maj mam txav raws phab phoj ntsa ntawd los mus, zoo li kuv lub taub hau mas loj tiag tiag li, plaub hau xob loj tiag tiag, thiab xav kiag rau thaum kuv mus pom thaum lawv tha tus poj niam ntawd los kuv twb tau mus saib, tau mus pom thaum lub sij hawm lawv tha ntawd nws lwj phem heev li. Vib nas this thaum los yuav luag txog lub qhov rooj tag sab nram qab tshav, kuv mloog zoo kiag hais tias zoo li muaj ib tug neeg sawv ntawm ib sab qhov rooj ntawd. Koj los zoo li yeej tsaus ntuj nti xwb, tab sis tseem zoo li muaj ib qho tsaus ntuj tshaj ntawd nyob ntawd thiab. Kuv thiaj li rhais ruam dav dav thiab ua daj kom dhau lub qhov rooj tag sab tod. Thaum ntawd kiag kuv rhais ruam dav mus txawm mus tsuj kiag tau ib tug npua uas los pw ncaj ncaj lub qhov rooj tag ntawd thiab. Uas ntuj los nag es tus npua los tshom es nws pw hauv lub qhov zawj ntawm lub qhov rooj tag ntawd kiag. Tam sim ntawd kuv lub plawv zoo li yuav nres, kuv cia li zaum ntua rau ntawm ib sab qhov rooj tag ntawd. Ntshai heev li lawm, yuav qw los tsis zoo qw, yuav hu leej twg los tsis pom qab hu. Maj mam teeb xab tib hais tias nws yog npua los nkaum nag xwb, twb tsis yog dab. Maj mam sawv tau, ces mam li rov qab maj mam xuas raws phab phoj ntsa ntawd los mus rau sab tog tsev sab tod. Txog ntua tom sab tog tsev sab tod, lub siab loj zog vim rau qhov tus muam thiab tus yawm yij lub tsev nyob kiag ntawm ze ze ntawd xwb, thiaj li hu kiag tus muam tus yawm yij hais tias, Yawm yij, neb puas nyob tsev lawm os? Kuv yuav los qiv neb lub teeb siab seb neb puas muaj kaus es kuv yuav qiv mus tsev, vim rau qhov kuv tsis muaj teeb lawm. Tus muam thiaj li teb hais tias, Wb nyob kawg os. Thaum ntawd qhib qhov rooj kuv thiaj nkag mus hauv tsev. Kuv kuj tsis tau tham dab tsi rau tus muam thiab tus yawm yij paub li. Tus muam nws thiaj li nrhiav tau ib lub teeb nyem rau kuv thiab muab tau ib lub kaus rau kuv. Kuv ces yeej ntub tag li lawm, tsis tshuav ib qho tsis ntub li, thiab lo av tag vim rau qhov ntog pem ntav toj pem. Thaum laib teeb thiab laib kaus lawm, thiaj li xav hais tias yuav los mus tsev. Thaum ntawd yeej tsis xav hais tias cov muj tseem nyob li, xav zoj hais tias yog cov muj mus tsev tag lawm. Txoj kev ntawm Kaus Maum Muab yuav mus rau tom Dawm Tsheb Tuag nws kuj yog ib txoj kev uas txaus ntshai thiab tsis tau luag li. Txoj kev ntawd nyob rau ib ntu kev tom nruab nrab kev, neeg nyiam pom poj ntxoog thiab nyiam pom tej yam txawv txawv uas tsis tau luag. Txawm zoo li cas los yuav tsum tau txiav txim siab mus tsev xwb vim rau qhov nws twb lig lawm, 10 moo tawm, lawv mus tsev tag, cov muj mus tsev tag lawm, lub siab xav zoj li ntawd. Thiaj li txiav txim siab los mus tsev, los mus ib leeg dua, khiav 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 taug txoj kev tsheb los mus. Thaum los mus ploj ntais rau tim ncua kev nkhaus, es los yuav los mus txog ntua rau pem nruab nrab ntu kev nkhaus uas neeg pheej nyiam pom poj ntxoog thiab nyiam pom dab pom tej yam txawv txawv ntawd. Thaum kuv kab teeb mus txog ntua pem qhov nkhaus sab pem, nws muaj ib lub hauv paus ntseej daj loj loj. Thaum ntawd lub tsheb, lawv ua kev tsheb es lub tsheb muab dawj tso rau ntawm qab ke, ntu ntawm qab ke ntawd. Kuv saib ntawm ib sab pob ntoo lub hauv paus ntawd, ua cas zoo li muaj neeg sawv ntawm ib sab pob ntoo ntawd, ntsia tig nraub qaum rau txoj ncauj ke kuv yuav mus lawm tom Dawm Tsheb Tuag. Ntshai heev li, tsis pom qab yuav ua li cas, kuj xav hais tias yuav khiav rov qab mus nrog tus muam thiab tus yawm yij pw los twb los txog ntawm ib nrab ke lawm, ho yuav peem los mus tom tsev no los nws tseem tshuav deb thiab. Lub siab ces ntaus tsis yeej qhov yuav los mus tsev li lawm. Yeej xav kiag hais tias yawm mus zoo li cas los xij, thiaj li txiav txim siab los mus tsev. Phab nyaj nyam hais tias kab teeb ntsia ntsoov rau ntawm lub pob ntoo seb nws los yog dab tsi, es yog tsiaj xwb los yog dab tsi. Vib nas this thaum kuv los yuav txog kwv yees tshuav li 10 mev los yog 15 mev ntawm lub pob ntoo ntawd, kuv lub teeb nyem uas tus muam thiab tus yawm yij muab rau kuv ntawd, lub hua thiab cia li tu kiag lawm thiab tsaus ntuj nti lawm. Ob, xyov yuav ua li cas li lauj, lub teeb tu lawm thiab ntuj los los nag xauv npo, tsis pom qab yuav ua li cas li lawm lauj. Tam sim ntawd kuv hle kiag khau tuav rau ntawm sab tes, txo kiag kuv lub kaus tam sim. Vib nas this tam sim ntawd kuv khiav kiag los mus tsev, hla kiag ntawm ib phab pob ntoo ntawd los mus tsev. Thiaj yog ntshai tiag tiag, khiav los mus ces zoo li yus ces sib npaum nkaus ib yam dab tsi li los lawm xwb. Khiav khiav los mus txog ntua tom tsev uas yog nyob kiag rau ntawm Dawm Tsheb Tuag ntawd, mam li los mus hu niam thiab txiv kom qhib qhov rooj. Los txog cov muj tsis tau muaj ib tug los li. Ua li cas kuv thiaj xav hais tias yog cov muj los tsev tag lawm es tshuav kuv ib leeg xwb. Zoo li nws muaj ib yam dab tsi ua kuv siab es kom kuv los mus pom xab tha nab kas los yog los mus pom tej yam uas ntshai li ntawd. Hmo ntawd nws yog ib hmo uas phem rau kuv thiab ua rau kuv ntshai tshaj plaws nyob hauv kuv lub neej. Tseem ntshai tshaj uas yus pom dab lawm thiab, vim rau qhov yus yeej tsis tau pom es yus lub siab cia li ntshai lawm. Lam hais zaj neej neeg no tso tseg rau tsoom mloog sawv daws tau mloog daws kev lom zem. Zaj neej neeg los xaus li no lawm xwb. Ua tsaug ntau rau nej cov mloog sawv daws thiab pab txhawb nqa kuv. Muaj lus ua tsaug ntau, nyob zoo sawv daws.